Ai Taata omu ibara lya Yesu, nitukusiima habw'amaani gaawe. Nitukusiima habw'ekigambo kyawe. Ekigambo kyawe kyomeezi. Ekigambo kyawe nikikora, nikikira ekitara eky'amoogi abiri. Mukama nitukusiima habw'ekigambo kyawe ekiro kya hati. Baibuli negamba ngu Isareri terogwa. Mukama twizire omu maiso gaawe okuraba mu maani ag'esagama ya Yesu. Ekiro kya hati nitwesweka esagama ya Yesu. Nitwesereka hansi y'amapapa gaawe Mukama. Nitwesereka hansi y'obulinzi bwawe. Ekiro kya hati omu ibara lya Yesu twizire Mukama ohikiirize ebinihizo byawe ha bwomeezi bwaitu. Okagamba ngu titurogwa. Nahabweki ekiro kya hati Mukama w'abakama, Buli kurogwa kwona okwakozere ha bwomeezi bwaitu, buli kurogwa kwona okwakozerwe ha bwomeezi bwaitu, abaatwaire isoke, abaatwaire engoye zaitu, abaatwaire ekintu kyona ekitukukozesa, abaatwaire enkaito baaziteeka ha byoto by'omunyanzigwa, baazicumita n'emisho, abaatwaire ebisisani byaitu, Ekiro kyati Mukama w'abakama, nk'oku ogambire ngu titurogwa. Baibuli n'egamba mu Kuruga, okagambira Musa ngu otaliikiriza omurogo kuba mwomeezi. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, leka ekiniga kyawe kigwere buli murogo, kigwere buli irogo, kigwere buli abo abehanuuza hali amarogo, kigwere hali ababakozesa, kigwere hali abo boona abakurwanisa obwomeezi bwaitu, omu ibara lya Yesu. Mukama baanike, Mukama bahemule, omu ibara lya Yesu Kristo, habwokuba itwe tuturogwa, tuserekwerwe omu sagama ya Yesu, nambere ebisani byaitu byatairwe, engoye zaitu zatairwe, nambere isoke lyaitu lyatwairwe, rundi ekintu kyona ekikukwataho obwomeezi bwaitu, ekiro kyati nitubihayo n'omurro ogwa Ruhanga omwomeezi omu ibara lya Yesu. Leka enkuba ya Ruhanga n'omurro gwa Ruhanga owa Eriya gugwe ha buli kiikaro kyona nambere ebintu byaitu byatairwe omu ibara lya Yesu. Leka omurro gwa Ruhanga, leka enkuba ya Ruhanga n'omurro gwa Ruhanga wa Eriya gugwere buli kiikaro kyona nambere ebisani byaitu byatairwe, nambere amabara gaitu gatairwe, nambere engoye zaitu zatairwe, nambere isoke lyaitu lyatairwe, rundi ekintu kyona ekya ha mubiri gwaitu nambere kyatwairwe kyona. Leka enkuba ya Ruhanga, leka omurro gwa Ruhanga wa Eriya guba gubigwere ekiro kyati. Ntubiihayo n'omurro, ntubiihayo n'omurro, nambere amabara gaitu gatairwe, ntugaihayo n'omurro. Abaikaliire hansi y'emitoma eya Sitaani bateesa kulemesa obwomeezi bwaitu, ekiro kyati ebi bateeseze ntubisazaamu, ekiro kyati ebi bateeseze ntubisazaamu, ekiro kyati ebi bahanuire ntubisazaamu. Ntusazaamu okuhanuura kw'omubi omu ibara lya Yesu Kristo. Ntusazaamu okuhanuura kw'omubi omu ibara lya Yesu Kristo. Baibuli negamba ngu niiwe oita okuhanuura kw'ababi. Ai Mukama, ita buli kuhanuura kwona okw'omubi okwakozerwe ha bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati nambere bakweta amabara gaitu, amaraka ag'ekiirima agakweta amabara gaitu, ekiro kyati esagama Yesu niyo ekubagarukamu omu ibara lya Yesu. Inywe amaraka ag'ekiirima agakweta amabara gaitu habw'obubi, ekiro kyati esagama Yesu niyo ekubagarukamu omu ibara lya Yesu. Inywe amaraka ag'ekiirima agakweta amabara gaitu habw'obubi, esagama Yesu niyo ekubagarukamu omu ibara lya Yesu. Engoye ezatairwe ha kituuro, ekiro kyati nituziihayo n'omurro omu ibara lya Yesu. Engoye ezatairwe omu buju bw'embandwa, ekiro kyati nituziihayo n'omurro omu ibara lya Yesu. Ebisisani ebyatairwe mu nju z'embandwa, ekiro kyati nitubiihayo n'omurro omu ibara lya Yesu. Buli kokurorwaho kwona akakozeseziibwe kulemesa obwomeezi bwaitu, ekiro kyati nkakwata omurro omu ibara lya Yesu. Oruhu rw'engo ndukwata omurro omu ibara lya Yesu. Emikeeka n'embugo nizikwata omurro omu ibara lya Yesu. Endiiro ez'oburo eza Sitaani nizikwata omurro omu ibara lya Yesu. Enkindo n'enduko nizikwata omurro omu ibara lya Yesu. Byona ebi bakozeseze kulemesa obwomeezi bwawe, ekiro kyati omurro gwa Ruhanga omwomeezi nugubyokya omu ibara lya Yesu. Byona na hoona nambere batoire ibara lyawe, ekiro kyati omurro gwa Ruhanga omwomeezi nugwiha ibara lyawe kandi nigukucungura kandi nigukusumurra omu ibara lya Yesu. Nosumururwa habw'omurro gwa Ruhanga omwomeezi, nosumururwa habw'omurro gwa Ruhanga omwomeezi. Ekiro kyati nambere batoire ibara lyawe nukwo bakulemese, esagama Yesu nerihayo, esagama Yesu nerihayo, esagama Yesu nerihayo. Ai Mukama, njweka akokurorraho ak'esagama ya Yesu. Ai Mukama, ntekaho akokurorraho ak'esagama ya Yesu. Boona abakwenda. abakwenda kundemesa, leka barole esagama ya Yesu. Boona abakwenda kundemesa, leka barole esagama ya Yesu. Boona leka abakwenda kunyita, leka bararange habw'esagama ya Yesu. Ai Mukama, ekiro kyata ekisani kyange omu mwoyo kifoore manda g'omurro. Abaraija kunkwataho, bakwate ha murro omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, Ekisani kyange omu mwoyo kifoole manda g'omurro, abaraija kundora, abaraija kumpambya, barora omurro, bahambye omurro omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, njweka eby'okurwanisa eby'amaani, njweka esagama ya Yesu. Ai Mukama, njweka orugoye orw'okuhikirra omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu omwomeezi. Hoona nambere ibara lyange baalitaire habw'obubi, ekiro kyate nindiihayo n'esagama ya Yesu, ekiro kyate nindiihayo n'esagama ya Yesu. Ababaire nibanserra tibandole omu ibara lya Yesu, ababaire nibanserra tibandole omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama ninkusiima habw'okusumururwa, Mukama w'abakama ninkusiima habw'okuba niiwe niiwe oswaza e, okuhanuura kw'ababi. Ai Mukama ninkusiima, ai Mukama ninkusiima, ai Mukama ninkusiima, onyumizibwe oheebwe ekitiinisa. Oo niiwe Mukama. Baibuli negamba ngu ab'embandwa obanaga iraro ekiro kyati omu ibara lya Yesu, banaga iraro omu ibara lya Yesu. Ababaire mbahambya amaka gaitu, ababaire mbahambya obwomeezi bwaitu, ababaire mbahambya obwomeezi bw'abaana baitu, imuka obanaga iraro omu ibara lya Yesu, imuka obanaga iraro omu ibara lya Yesu, imuka obanaga iraro omu ibara lya Yesu. Mukama ninkusiima habwokuba oli w'amaani. Mukama ninkusiima habwokuba esagama Yesu nekora eby'amaani. Ekiro kya tuserekerwe omu sagama Yesu. Abaana baitu baserekerwe omu sagama Yesu. Abanyoro n'abakyara baserekerwe omu sagama Yesu. Bizinesi zaitu ziserekerwe omu sagama Yesu. Emirimo yaitu eserekerwe omu sagama ya Yesu. Sente zaitu ziserekerwe omu sagama Yesu. Eka zaitu ziserekerwe omu sagama Yesu. Amaju gaitu gaserekerwe omu sagama Yesu. Webale Mukama habw'okuhurra esara yaitu. Webale Mukama habw'okutusumura n'habw'okutulinda n'okutusinguza. Omu ibara Yesu Kristo Mukama waitu tusabire. Amiina.